Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak ing ei. Na khempeuh, na khempeuh a ol om lo cih pen khatna thei photphot ni maw. In ah a ol a om lo banah a haksa mahmah a zawkan lai in ah bang hiam cih leh thautawi lam ahi e. Thautawi i cih pen, a thautawi uh pen amau ding a kivenna hi a, a galte dona zong hi pah hi. Tua ahih manin ah hih pen a thautawi zong pen a teng tampi man hi a, tua ahih manin haksa mahmah hi. Amau thau hoih tawi ahih manin thau hoih mahmah tawi in amau zang thei kei le piang lo a, amau kifit kei le zong piang tuan lo hi. Tua ahih mah bangin ah thau hoih i tawi ding le vanzat hoih i kep nop leh ei mahmah zong pen ahi ciang khat ah i om kul ding cihna hi. Tua ahih mah bangin ah thautawi i cih pen mawkmawk lo ahih manin ah haksa mahmah, gentheih huai mahmah napi, hih tentan ahih kei leh training a zo ciangin ah picing mahmah in ah thuak zawhna zong hat mahmah uh hi, ci uh hi. Tua ahih manin ah hih leitungah thautawi ahih kei leh galvan hoih ahih kei leh minam khat in ah tua dan a neite bek mah in ah khuasuak zo hi. Tua dan a nei kician lo ut bangbang a om minam ahih leh beimang lelzel uh hi. Tua ahih manin ah leitung mi hi phot i hih manin ah minam thautawi ci ahi zongin ah thautawi tuamtuam pen nakpi takin ah tam takpi mah hi. Ahi zongin ah mipi itna tak tawh thau a tawi ding uh pen nakpi takin ah a kisam mahmah thu hi.